Niimoodi võib ka miksi lõpetada. Et siis see oli siis see minu miks. Jah. Lõpp oli siis suurepärane. Lõpp oli amazing technical skills. Vaatad, sellepärast on vaja noorte lõppida kõiki oskusi lisaks beatmatchimise, et sa saaks teha neid trikke, mis ma just tegin. Neid ägedaid trikke. Neid hästi ägedaid trikke, jah. Mulle ka õpetad pärast, jah. Kindlasti. Igatahes, tere tulemast meie stuudiosse, Birdi. Kas rahvas on ka kohal Birdiga? Super, keegi on. Omad fännid kaasas, siis on alati kõige lihtsam. Muud moodi ei saa ju. Kuidas? Muud moodi ei saa ju. Põhimõtteliselt. Igatahes, nüüd sa oled siin, sa oled varem meil nii-öelda ruumis külas käinud, nüüd me laseme sind mängima ka, või noh, ma ei tea, veel Intex ei ole läbi. Aeg on veel suuri eksimusi teha. Kohe tuleb paar tükki ole valmis. Aga ma lasin sul enda alustud, kust sa tuled? Ma eeldan, et metsast, aga nagu räägi täpsemalt. No, Pirita metsas kui täpne olla, aga ei, noh, Tallinna poiss on kogu aeg olnud, nagu kesklinnast ja Piritalt ja värki. Sa oled selline rockikala rohkem näile? Vanem generatsioon oleks õige mõelda, oli hästi palju ümber. Et sa näed vanem generatsioon välja või? Ma ei usu. Ma olen selle habema ära, siis ma olen 8. Sobib. Ja ei, ses suhtes, et hea, et sa habemega tulid see kord. Eks siis sa hoiad natuke teissugust imidžit, kui sa mängid. Sest et tegelikult üldse nagu su imidž onlineis ja igal pool on nagu nii laiali. Ma natuke juba kiusisin ka sind. Ma tegin mingi researchi ka enne, et kui ma lähen su SoundCloudi, siis sa oled Topstepi ülikorm banger Discord. Siis me läheme Facebooki, siis seal sa ei tegutse, siin ei ole enam. Või sa oled, aga nagu... Sellest me ei räägi. Sellest me ei räägi. Ja siis Instas ma vaatan, et tegelikult sa mängid house'i mingitel studiopidudel ja TTÜ-pidudel. Twitteris oled 8. Kus sa mu Twitteri leidsid? Kuule, me leiame kõike, eks ju, me teeme ikka korralik uurimustöö. Pärast parklas räägime. Me rääkisime kõikide su eksidega rääkisime juba, nii et me teame kõiki küsimusi. Abi. Korda. Eks siis, mis Discord sa oled? Võivad sa Discord ainult? Tegelikult algselt muusika algas mul sellest, ma hakkasin bass-gitarri õppima. Ja siis sealt tuli see rocki vibe peale ja siuke punk rock. Ja näen. Ja siis sellepärast tuligi rohkem see dubstepi vibe ja rhythmi vibe peale. Aga nagu... Ei siis, saa, ei follow. Nagu, nad on nii sarnased tegelikult, üks on lihtsalt elektrooniline, teine on päris pillidega, mida ma ei suutnud selgeks õppida. Okei, okay, kurb. Aga ei, house tuli põhiliselt sellepärast, et veits aega tagasi käisin ühel väga huvitaval peol, kus oli veits üke techno-tech vibe. Huvitaval? Huvitav on tihti peale päris ohtlik sõna. No, see oli üke Burning Mani stiilis pidu oli ütlemini. Oho, kus see toimus? No, Blestneris toimus. See oli üke semi-private pidu, ma ei tea, kas ma võin nime välja öelda lihtsalt. Ma ei... On sa või? Siili peol käisin. Ja siis sealt tuli see suurem hausi armastus kuskilt ilmus välja. Kuigi ma vahepeal mängin mingi bass hausi tiksu ka. Nägid seda suurt siili ja olid nii, nüüd läheb hausiks või? Jah, Martin Saare set kõnetas mind. Okei, seda see on, jah. Jah, Martin Saare ja Raigo Smithi setid on mind kõnetanud viimasel ajal. Eks siis sa oled nüüd konverted? Ei. Magamistaus mängin ikka rüdemit. Aga mida sa magamistas produd, sest et sul on mingi üks või kaks tracki oli SoundCloudis, mis olid veidrad. Ja siis sa ütlesid, et sul on sahtlis asju hunnikus. Ei, sahtlis on nagu... Aga mis sul sahtlis on? Mis stiilis? Nagu, kas samamoodi on selline mingi... Mul on kaks sahtlitäit asju juba, sest jah. Aga seal on kõike, seal on DNB-d, mis on allarvestuste. Siis on rhythmistuffi ja trapistuffi, mis on vajavad veel palju tööd. Aga siis on, ma tegin vahepeal mingi techno ja house'i stuffi, mis on nagu presentable, aga mitte releasable. Ütleme nii. Kas midagi presentable täna kuuleb ka? Kindlasti kuuleb. Tegelikult? Okei, siis tuleb hakata siit, me hakkame seda ülemist kaamerat peksma kohe, klikame lihtsalt. Vaatame otse siia kogu aeg. No, tavai. Et varastame ära, ripime ära, siis on hästi. Siis lased välja ja võtad raha minu eest ära. Kui raha saab? On ju. Ma ei luba midagi. Aga keriks nüüd tagasi korra, kuidas sa üldse nii-öelda, kui sa siis nii-öelda rocki ja muude asjadega tegelema, pungi asjadega, kuidas sa üldse nagu DJ-maailma sattusid? Et ma tean, et nii-öelda varasemalt sa oled vist 2 aastat onlineis olnud DJ, nii-öelda 2017,
siis sa käisid PK-le käisid EF-il mängimas. Jaa. Olid talle nii-öelda support artist. Jah. Ja nii palju kui mina tean, siis nüüd sa oled kultuuriklubi nii-öelda resident diskar, nagu ma aru saan. Jah, ei, enne PK-d oli üks teine rappar, kellele ma lihtsalt olin, väga hea sõber olin temaga. Ja siis ta ütles, ma olen esimene live tulemas ja ma ütlesin talle, et Savi, ma tulen DJ sulle. Ja siis läksin kohale, null teadmist DJ puldist, mitte midagi. Ja siis ma mängisin 6-tunnise seti seal. See oli kohutav. Aga... Kuidas? Nagu, mille peal? No esiteks, rahvas oli maksimaalselt 12. Aa, sa oled 8, nii et super ju mees, nice! Ja teiseks oli, et nagu ma ei teadnud pultidest mitte midagi. Mm-hmm. Ma ei teadnud, mis asi recordbox on näiteks. Läksin lihtsalt MP3-dega kohale, panin sisse ja mängisin. Nagu lihtsalt panin loo käima, otsi, kus lõppes, panin järgmise käima. No aga siis sõttes, et juba parem kui pole teisti diskarid, jah? Soovid näidet tuua või? Kindlasti mitte. Kindlasti mitte. Ei ole tegelikult nii hull ka. Nii, edasi. Siis käisin seal ära ja siis lihtsalt see oli nii lahe kogemus. Nagu ühe ülemineku tegin perfektselt. Ühe ülemineku. Ja siis ma siis mõtlesin, Savi, see rahvast nii kui nii huvita. Ja siis ma lihtsalt üritasin ja see tuli ülihästi välja. Ja siis sealt hakkas asi pihta. Hakkas kerima. Olin alguses räpparitele taust pidevalt ja siis nüüd ma olen siia jõudnud kuidagi. Kui nii-öelda kreatiivne sa olid nii-öelda räppari backer diskorinast, et ma tean, et osad vennad on võetud täpselt niimoodi, et nagu, et laul lõpeb ära, siis vajuta play ja ära mitte midagi muud puutu. Ja osad vennad, noh, ongi mingid tasemel vennad, mingid roomikud asjad ikkagi scratchivad sisse, teevad mingid huijavad põhimõtteliselt artistiga laivis. Nende esimestega, seal ma lihtsalt loopisin efekte peale ja üritsin scratchi õppida. Flangerit. Nagu, flangerit muusis ei kasutanud. Super, super. Ja ei, sellest. See on... Aitäh sulle. Aitäh sulle. Sa tegid teine ühiskonnale. Mingi slip rolle ja filtreid ja siukest teemat kasutasin üli palju. See oli, jah, reverb ja ekosid. Kas sa loed siit maha praegu? Ma üritan meelde tuletada. Jah, ma endasetan spiral ping-pongi. Ei, lihtsalt, nagu meil on normaalsed pulti ka seal. Meil mängisime mingi DJM 700 peal. Oli kõik setid nagu. Ja mingi... 700, mitme 700 mikseri peal? DJM 700. Ja, üli... Jah, mida? Jah, okei. Ma ei saanud mitte midagi, mis küsin. Ma olin ise segadus, et mitme 700 peal mängisid. Ei, nagu jah, DJM 700 olid ja siis olid meil 900-sed CDJ-d. Need on need, kus sa ei mitte midagi ekraani pealt vaata. Jah, need on lõbused. Jah, siis nendega mängisime. Iga live oli nendega. See suhkrumalli vana setiga mängisime üli palju. Kõigi teab, mis siis suhkrumall on. Seal olid mu esimesed laivid olid suhkrumallis. See oli kogemus. Full kõrv ja sa ei oska mitte midagi lihtsalt. Mis radasid sa praegu keeled, et nagu, et ma tean, et sul on, kus sa nii-öelda kultuuriklubis siis nii-öelda resident oled, et sul on ka nüüd kultuuriklubis uus mingi üritussari, seeria asi tulemas? Jah, meil tuleb 12 märts, tuleb siuke asi nagu boiler. Te vaatasite, et me ei kasutanud seda nimes, siis te võtate ise. ei, kindlasti mitte. Nii. Ei, see nimi on eitsiselt inspireeritud sellest hästi suurest maailmatasemel teemast nagu boiler room. Ja, nagu... Seda mõttes, jah. Teeme suht sarnases formaadis pidu teeme, et lihtsalt panen pulli käsit tuba ja mängin mussi seal veid kõigile rahvale. Teeme. Kuna toimub? Kes mängivad? Mina ja see härra siin. See härra seal. See härra seal on Unit 71 ja ta on isegi meie saates käinud. Jah. Sul ei meeldi üldse promo teha kellelegi, enne oli ka, praegu on see härra seal, enne oli no üks eelmine rappar, kellele ma tegin, et... Ära jumale ees shoutouti inimesed. Ei, kui keegi läheb eelmis saadet vaatama, siis seal ma shoutoutisin selle enne. Ah jah, okei, okay, fair point. Fair point, jah. Ei, okay. Jah. Ei 12 märts Taltechi tudengi majas, siis teeme, on peo püsti, mängib mussi. Kellaaega ma hetkel ei mäleta, mille pidu algas. Aga Facebookis on event olemas. Hea promo, sa mäletad, kuna algab pidu teil. 9 ja piletit ei küsi. Oh, super. Ja, tasuta mis pilet. Päev see on? See on neljapäev. Ai, sorry, siis ei saa minna. No, ei, no. Sinine leht on põhjusega olemas. Te panete lihtsalt seal meie selle püsti ja mängite ise edasi pärast. Jah. Okei. Okay. Jah. Mida sa meile täna mängima hakkad? Täna tuleb siuke techno tech house set suht. Siuke väga hausikas. Kas see iseloomustab sinu nii-öelda praegus stiili siis seda, mida sa üritad edasi ajada? Jah.
lühidalt öeldes jah . Selles mõttes , et mulle siiski meeldib see Bass House'i vibe , kus on see üli veerev bassiliin all , vaata , kui drop on . see meeldib ka mulle , aga praegu seda on vähem . praegu on siuke puhas kuradi tehnostiilis house nii-öelda . kui sa nüüd peaksid selle sama seti asetama , mitte selle füüsilise , vaid selle oma play seti , asetama mõne peo nii-öelda konteksti , siis Eesti tasemel siis näiteks , kuhu sa siis paneksid selle ? Grindil päris ei mängi sellist asja . ei , no kõige parem on siuke öelda Bianca ja Island Soundi segu . oleks hea , hea lihtne näide . Bianca , Island Sound , VS , jah . Birdi järgmine set VS-is , full tech house , sügav hommikul kell 5 saad nuga lihtsalt . VS-is mängitakse tech house'i või ? Jah , true , aga ma, kuna ei Neuro lõhub 24/7 . nii , Power Top 40 ja siis mängid teki ja siis lihtsalt võtad teise mängija juurde , mängid seal samal ajal , lihtsalt layerdad peale nagu mainstream'i . Pohhu tempod , savi , pane play pausa lihtsalt . ei saa , sa lihtsalt keerad passi välja . jah , täpselt . õige . Ma küsin su käest kohustusliku küsimuse ka , et räägi , mis su lemmikjäätis on ? Raks . kõigil on raks või ? Raks , lege raks . mis teema on raksiga ? Siis see on parim jäätis . nagu , sul on proof , et see on parim jäätis , kõik ütlevad seda . turu-uuringu või ? okei , see on tegelikult , selle vastu on raske vastu vaielda . peame edetabeli tegema siia seinale , top jäätis , et raks on vaieldamatult praegu juhib . Johan , kas sul oli mingi küsimus ? kas kellelgi on soov küsida meie lendava , siristava linnu käest midagi ? ehk siis Virko tahtis teada , kas kast , karp või klass ? oota , mis asja ? jaa , täpselt nii on . oota , mul meil ei saa , ta teab seda küsimust juba . ei . ehk siis ei , kast või karp või , mida ? kas kast , karp või klass ? miks see klass puutub siia ? sealt ma kuulen kast ja karp ja siit tuleb klass . vasta küsimusele . Lähme suurema peale , kast . kast on suurem kui klass või ? olgu , selge . ja ma arvan , et ega palju me siin nii . ma annan sulle selle siit . ma küsin siis midagi produtseerimise kohta ka , kui sa siin juba räägid . mille järgi sa saad aru , et sul on lugu presenteeritav ja mitte valmis reliisiks ? mis on see punkt ? Kus sa saad aru seda ? Siis , kui ma ise tunnen , et ma julgen selle üles laadida . et nagu mu enda kriitika aktsepteerib selle seisu . kas sa küsid kellegi teise käest ka aru ? loomeprotsessi käigus küsin , oli palju , jah  ja aga siis , kui on nagu see , kui on nagu , ma pole jõudnud veel kordagi sinna , kus ma olen nagu , ta ei saa välja minna . Nii et nagu , kui ma jõuan sinna , siis ma ilmselt küsin nagu inimestelt ja , aga ma pigem nagu ma ei küsi otse välja , et jõu , kas see on norm või , vaid nagu lükkad taustaks . ja siis lõpus küsid , kuidas oli . kui ta seda tähele ei pannud , siis see on halb lugu . mis asi ? kui ta nagu ei tähele ei pannud , et lugu mängis , vaata . ta ei jäänud meelde , siis see on halb lugu . see on suhteline , sest et kui ta ikka tähele paneb väga , siis võib väga sitt lugu ka olla . no ei , siis ta ütleb , et see on halb lugu . nii ja naa , aga igalühel on oma hindamismeetodid . nüüd me saime teada . ma võin sulle vastata sellele siis , kui ma jõuan sinna . helistan sulle . keset täiesti mingit teist saadet lihtsalt intervjuus . nii , Johan , sa tahtsid teada . ja räägid . jah . söödas . koristad . ei , siis kui ta just sealt ära läheb ja magama jõudnud , siis helistan . super . nii , ja ma küsin su käest , siit alustad jah ? ma küsin su käest su esimese laulu kohta . Kas sellel on mingi sümboolne tähendus , kas see artist on sulle mingi mõjutajaks olnud või see on lihtsalt väga hea laul hea algusega ? sest et ma rohkem küsimusi ei küsi ja ma lasen su pulti . see on ilmselt ainuke lugu , mis mul selle artisti poolt on või mida ma tean , kui aus olla . aga ei , mulle see lugu lihtsalt räigelt meeldib . ei , tegelikult Karl Koksi ühes setis oli see lugu sees . ja see juba oli , see oli nagu ma nägin seda laivi videot , kuidas laserid olid ja lambid liikusid ja see lihtsalt nii tuus välja . nagu see lihtsalt , nagu kuidas tema setis oli , sealt jäi külge mulle see lugu .
Davai, teie ees on Eesti oma Karl Koks siis vist. Ja pulti astub, saade on promd, pulti astub Pördi ja kuulame siis nüüd järgmised tund aega mõnusat Deep Tech Bass House'u. Aga enne kui Pördi pulti laseme, täname meie sponsoreid ja toetajaid, kes tänu kellele me saame seda saadet teha. Loomulikult Nova Soundi, kes annab meile parima klubitasemel ja festivalitasemel tehnika, millega sina saad ka siin harjutamas käia. Loomulikult Vitamin Well, Red Bull, Sveta Baar, et meil oleks kogu aeg kurk ilusti, märg, niiske. Ja loomulikult terve ülen Promdi tiim, kellega koos me seda asja teeme, et meid on päris mitu. Olgu, aga jätkuvalt saadem Promd, pulti astub Pördi, näita. No okei. Okay.